Baratuhon sana, 130. Pero di ako nagtubod na ini daan na sira, igapot ko kasubago. Taga San Miguel ini, ah. Sa mga taga Bonga, taga San Miguel. Sain na ngani hali ning sira? Haling dagat, San Miguel. Yan. Una ko, sabi ko kasubago, haling San Miguel. Sabi kan, haling San Miguel daan, igapot ko kasubago. Sain nga yan? Yan, yan, be. Yan. May dakulang sira. Nata, nagkasaralitan ka ka? Ayan tabi, oh. Dahil tabi nindo pag nahiling tabi nindo, ini barato ang sira digdi. Dari, ano na. Ini ang maray. Di ba? Oh, yo, pwede, pwede. Pwede, mami. Ay. Yan, yung mga primo. Yan, yan.